Ping-Pong Ray Mozo. Edat. 46. Estat civil. Single. On vas néixer? New York. Tens fills? Yes. Càrrec a l'institut? Teacher. Llengües que saps parlar? German, Portuguese, Spanish, Catalan, and English. T'agrada el teu treball? Yes, very much. Des de petit has volgut ser professor? I didn't really know what I wanted to do when I was very young. Vas ser bon estudiant? Yes. Quin és el teu hobby? Gaming, reading, movies, maybe. A on t'agradaria viatjar? Europe. Pel·li preferida? Too many to mention. Fantasy and science fiction in general. I menjar preferit? American Mexican, Tex-Mex. Vale. Preguntes ràpides. Fred o calor? Cold. Truita, amb o sense ceba? With, always. Barça o Madrid? Barça, I suppose. Futbol, bàsquet o un altre esport? A different sport. Estació preferida de l'any? Fall. Platja o muntanya? Mountain. Gràcies. You're welcome.